Mendolinor music loi fosá gola hotá hoi, añárar ma boinore borbad no diyo. Añí ibá loi kiyólla onora muntún házir ói, because ibá eggúa añárar rosó message. Junaid bodde ín keéngorí cíkke fán lager onorattún. Aijjar video ibá cúru goijjóm de mendolin. Assalamu alaikum bái boin ókkol. Añár fottí eggúa content loiyóre aijjar content ibá loi beci different. Yes, beci hoilé beci different. Mogor héçe bútore faiba motivation. Aijjar video ibá cúru goijjóm de mendolin. Mendolin, mendolin hoóde ki? Dóro añára ancto classot mazé faiyí musical instrument. Yes, musical instrument. E duniya yíanot mazé bout dhoilla musical instrument ókkol asé de, héçe bútore mendolin hoóde ibá eggúa musical instrument. Mani bout dhoilla tal bazana asé de, héçe bútore ibá eggúa tal bazana. E music hoóde ibá eggúa eén sis, zibáye manúicor cúndortare, feelings ore ekzone areggúa maincóre ki goré? Share goré. Ibár abas ibá zodi fúnedde eén óile ki bura ki gura, fottí eggúa manúicor dilot mazé lage. Mogor hodúne tarár feelings ore zahir goré ar hodúne zahir no goré. Kiyólla zano né? E musical instrument ibáre estemal gorát mazé añára beci gollot zagat mazé estemal gorí féli. Oinno eggúa decór maincé zodi fusár lodde óile, tuáñrar rosómi gan asé né? Hétunor mazé añára 10 zonor dhoilla hoi no fari, YouTube ot zai search gor, faiba. Kiyólla zano né? YouTube ot mazé zaiyóre zodi ehón search goródde héen óile, haró maiyafua ki goijjé, zeto dhoilla háraf, zeto dhoilla burai gana ókkol asé, e mendolin ibár music loiyóre ítara banaiyé. Zinor zoriya añára cómazottún beci hoilé beci nise ói táka foijjé. Báiyain ókkol, uggúa musician bana beci asan buli no tháriya, beci hoilé beci struggle gora foribó. Uggúa musicianor beci dam asé. Mogor añára cómazottún uggúa bála musician kiyólla uçí no farer, uggúa bála singer kiyólla uçí no farer? Añárar bútore túra múra musician uçédde óile, singer uçédde óile, tiañr lalose dhoilla bodhoilla e gana uddú music inore gollot estemal goré. Zinor zoriya aij foijjonto añárar cómazor manúic ókkol muk dahái no fare fán ói zagói. Ehón mendolinor gan hoilé bout zone hínsa goré. Kiyólla zano né? E mendolin ibáre beci hoilé beci gollot estemal goijjé de hénolla. Añárar cómazor bútore yó hodún hodún singer edde musician ókkole beci gom gom gana gaiyóre giyé de asé. Zen niki Daktor Bosir sáfe hodún design goijjé, Thanda thanda boiyar, fonnar kimot zano niki tuáñra. E zinis inor zoriya añára túra múra maincóre hoi farir. Yes, añárar rosómot mazé yó bála bála gan asé, maniwala gan asé. Honó eggúa maincé fusár goijjé, ín dahái de forer. Daktor Bosir sáfe zette e gan ín toiyari gorér, hé thaimor mazé cómazor maincé Daktor Bosir sáfere te seraye Naktor Bosir foijjonto dhaikké de asé. Mogor ehón hoddúr importance óiye, hoddúr zoruri óiye, onora beggúne buzí faro. Te añí aijja e video ibát mazé e zinis ibá loi onor moksód ódde óile, añára Rohingya cómazot mazé hodún eén eén singer asé, musician hísabe music inore beci gollot zagat mazé estemal goijjé. Hétolla añára Rohingya community r mazé zará singer uddú musician ókkol asó, tarare ekkán request goijjóm de báiyain ókkol, onora e mendolin hoóde zinis inore sóiyi zagat mazé estemal goró. Bade onorare fottí ekzone dei faribó. Onorar ín history hísabe táibo. Añárar yó oinno decór maincé sai sai hínsa no goríbo. Ekkán sóiyi hotá ki zano né? E zinis ibáre maincé gollot zagat mazé kiyólla estemal goijjé? Zará musician bonibálla saiyé, ín átot loiyé, ín óilde belomi. Uneducated maincé e music ín dóri career hoilé career borbad di félaiyé. Zodi ín elómdar maincé dóitto, tará ganore sóiyi torika loi lekí faitto, bade sóiyi torika loiyóre maincór muntu present gorí faitto, bade Rohingyar history hísabe fottí ekkán nam loiyóre táito. Ín gollot maincé dóranor zoriya, belomi dóranor zoriya career borbad di félaiyé. Zará singer ókkol asó, onora añár video ibá saiyóre guccá no óiyo. Onora sailé añára zará Rohingya community r singer ókkol asé, un beci hoilé beci talented. Eén eén singer ókkol añí dekkí, zará honó lekí no zane, fonná no fore, mogor singing or mazé beci hoilé beci expert. Hétolla onora zará elóm foijjé, zará lekí fare, taráttu modot loiyóre onora cómaz dei fare de héndilla gan lekíba buli añí aca gorí. Bout dhoilla to musical instrument ókkol asé. Añí ibá loi kiyólla onora muntún házir óiyi? Because ibá eggúa añárar rosómi sis. Añárar rosómi sisore zodi onora gollot zagat mazé estemal goródde óile añárar fura rosóm gollot ói zaibói. Hétolla bái boin ókkol, rosómi sis inore sóiyi zagat estemal goró, añárar rosómore onora tottoza rakó. Bade fura Rohingyar cómazolla hoiyóre faida óibo. Añí ehón ibá no zani, kintu practice goijjí rosómi sis hísabe. Te añí onora zará singer asé, tarár uore añí eggúa shortcut baibolla kucíc goijjum. Zodi añár baát mazé ar añár ze gan ehón onorare gaiyóre fúnaiyum, ibát mazé zodi honó golti tolti ódde óile onora maf gorí diyo, kiyá hoilé añí inot mazé expert no. Ó Rohingya singer bái boin aile, ó bái ain. Ó Ruáingga sengar bái boináile, goltir uzu ar no zaiyo, sóir uzu firi aiyó. Ruáinggar izzot ar no felaiyó, Ruáinggar izzot ar no felaiyó. Ó Ruáingga sengar bái boináile, ó báiyain. Ó Ruáingga sengar bái boináile, goltir uzu ar no zaiyo, sóir uzu firi aiyó. Ruáinggar izzot ar no felaiyó, Ruáinggar izzot ar no felaiyó. Mendolingor music loi foñsá gola hotá hoi. Mendolingor music loi foñsá gola hotá hoi. Añárar maa boinore borbad no diyo. Mendolingor music loi foñsá gola hotá hoi. Añárar maa boinore borbad no diyo. YouTube zai search gorile foñsá gan ni nage ai. YouTube zai search gorile foñsá gan ni nage ai. Oinno decor maincé sasai hañsé, añárar matá niso gora fore. Ó Ruáingga sengar bái boináile, ó báiyain. Ó Ruáingga sengar bái boináile, goltir uzu ar no zaiyo, sóir uzu firi aiyó. Ruáinggar izzot ar no felaiyó. Ruáinggar izzot ar no felaiyó. Mendolin zito mehénnot gorí, iyan tuáñr bahaduri, no banaiyó somajor komzuri. Yes. Mendolin zito mehénnot gorí, iyan tuáñr bahaduri, no banaiyó Ruáinggar komzuri. Faille maincór modot loiba, maniyola gan lekiba. Ruáinggar muran tuli dóriba, Ruáinggar muran tuli dóriba. Ó Ruáingga sengar bái boináile, ó báiyain. Ó Ruáingga sengar bái boináile, goltir uzu ar no zaiyo, sóir uzu firi aiyó. Ruáinggar izzot ar no felaiyó, Ruáinggar izzot ar no felaiyó. Elomdar ehón asó zara, singer, musician bolo tara. Foñsá ganor sofor báñgi fela. Elomdar ehón asó zara, singer, musician bolo tara, foñsá ganor sofor báñgi fela. Zara zara interest goró maniyola gan lekó. Zara zara interest goró maniyola gan lekó. Ruáinggar izzot ar no felaiyó, Ruáinggar izzot ar no felaiyó. Fún. Ruáinggar singer bái boináinre, ó báiyain. Ó Ruáinggar singer bái boináinre, ó báiyain. Goltir uzu ar no zaiyo, sóir uzu firi. Ruáinggar izzot ar no felaiyó, Ruáinggar izzot ar no felaiyó. Etokkón baade na bála hotá hoiyó de. Báiyain ókkol, onora ki tháijjo? Junaid bodde iín keéngorí cíkka fán lager onorattún. Zene bók, añárar báiye bicí mehénnot goijjé, aññí nize dekkí, górot dhake de hísabe, hondilla duk gorí ei mizilim gai fai cíkka. Ar ehón onora hoi fano hondilla cúndor gorí midiling báiye, báiyor mehénnotor zoriya ar añárar ekkán nam óiye. Toi tuáñre beca beci cúkuriya, ar tuáñr mehénnotore I really appreciate it. Onora beggúnore cúkuriya, toi kessú hoó na, please. Okay. Okay, thank you so much.